Yn o bob sôn, rydw i'n berson siaradus. Allai ddim dweud fy mod yn cytuno'n llwyr, ond ar y llaw arall dydw i ddim yn cofio llawer o adegau ble rydw i wedi cael trafferth yn gwybod beth i ddweud. Serch hynny, mae gen i gof o adeg ble, a nid fy mod ddim yn gwybod beth i ddweud, ond roeddwn i'n gwybod nid dyna'r adeg i siarad. Rydw i'n cofio'r adeg mor dda oherwydd roeddwn i'n gwybod heb os nag oni bai fod Duw yn bresennol. Pan roeddwn i'n fyfyriwr, amser maith yn ôl, rwy'n cofio o'n i'n treulio fy hafau yn teithio i Slovacia i ddysgu Saesneg fel iaith tramor mewn gwersylloedd i fyfyrwyr o'r enw Conversation Camps. Byddwn yn cynnal gwersi Saesneg ac hefyd yn astudio'r Beibl gyda'r myfyrwyr ac yn esbonio'r Efengel iddynt. Rwy'n cofio un noson yn treulio tipyn o amser yn gweddio ar ben fy hunan, a tra roeddwn i'n gweddio, fe ddaeth adnod i mi dros y ddathrosodd, a dyma fe. Pwy a fesurodd y dyfroedd yng nghledr ei law, a gosod terfyn y nefoedd a'i rychwant. Roedd yn un o'r adegau yna ble cefais gibolwg bychan mewn i fawredd Duw. Beth yw rhychwant? I chi sy'n gwybod unrhyw beth am y Groegiaid hynafol, rhychwant yw sban. Hynny yw mesuriad o'r bys bawd i'r bys bach. Beth ydy'r adnod yn dweud? Fod Duw wedi mesur y nefoedd. Hynny yw y bydysawd, gyda'i law. Doedd gen i ddim byd arall i ddweud yn fy ngweddi, roeddwn mewn parchedig ofn. O ble ddaeth yr adnod? Wel, i ni newydd ei ddarllen. Eseia, pennod 40, adnod 12. Am benod. Dyma un o fy hoff benawdau yn y Beibl oherwydd mae'n fatgoffa mewn ffordd mor gryf fod gen i Dduw holl alluog a holl bwerus. Efallai fod yna rai yn ein plith bore yma nad sydd yn credu yn Dduw ac sydd o'r barn bod credu mewn bod uwchnaturiol fel hyn ychydig yn wirion. Wel, gadewch i fi gyda help Eseia 40 ddisgrifio fy Dduw i chi, a gewn ni weld beth ych chi'n meddwl erbyn y diwedd. Ar y llaw arall, efallai mae yna rai yn ein plith yn credu'n gryf yn Dduw'r Beibl, ac yn hen gyfarwydd gyda'r hyn mae'r Beibl yn ei ddweud amdano. Ar yr un pryd, mae angen ni roi neu dod yn ôl byth a beinydd i'r astudiaeth o Dduw, oherwydd yn y pen draw bydd meddwl amdano a myfyrio arno yn ein codi allan o'n hangrediniaeth, ein hameiaeth, ein amharodrwydd i weddio a darllen y Beibl. Anhanog i fyw iddo mewn diolchgarwch iddo am bopeth mae wedi gwneud i ni yng Nghrist a'i addoli o'n calonnau. Ni allem feddwl gormod am Dduw. Dywedodd rhywun amser maith yn ôl, there is something exceedingly improving to the mind in a contemplation of the divinity. It is a subject so vast that all our thoughts are lost in its immensity, so deep that our pride is drowned in its infinity. Other subjects we can compass and grapple with, in them we feel a kind of self-content and go away with the thought, behold, I am wise. But when we come to this master science, finding that our plumb line cannot sound its depth, and that our eagle eye cannot see its height, we turn away with the thought, I am but of yesterday, and know nothing. No subject of contemplation will tend more to humble the mind than thoughts of God. But while the subject humbles the mind, it also expands it. He who often thinks of God will have a larger mind than the man who simply plods around this narrow globe. Fel chi'n gwybod pwy ddwedodd hynny? Charles Spurgeon, a dim ond yn 20 mlwydd oed ar y pryd. Ein bod yn byw drwy ffydd fel Cristnogion, mae angen adeiladu ar ein gwybodaeth o Dduw mwyn byw a bwydo ein ffydd. J.I. Packer mae'n dweud hyn, but this is knowledge which Christians today largely lack, and that is one reason why our faith is so feeble and our worship so flabby. We are modern people, and modern people
though they cherish great thoughts of themselves, have, as a rule, small thoughts of God. Gadewch i ni ddod i Eseia 40. Beth am y cyd-destun fan hyn? Pwy oedd Eseia? Wel, proffwyd wrth gwrs. Ond am beth oedd e'n proffwydo yn y benod yma? Wel, mae penod 40 yn dechrau rhan newydd yn y llyfr yma, hyd at benod 66 ac adnod 24, ble mae'n proffwydo am farn Duw a'r bobl Israel trwy goncwest Babylon a'r ffaith ei bod yn alltudion y Babylon. Ac i'r alltudion yma mae'n siarad, gan ei hannog i ffoi o Babylon a dychwelyd i wlad yr Addewid. Ond mae'n ysgrifennu dros 150 o flynyddoedd cyn gwaredigaeth Israel, mae'r proffedoliaethau yn fanwl iawn am natur y gwaredigaeth hynny, enghraifft rôl yr ymerawdwr Cyrus o Persia, a chi'n gweld hynny yn penod 44 a penod 45. Yn yr 11 adnod cyntaf, fe gewch chi Eseia yn galw am waredigaeth yr Israeliaid. Nid barn Duw y tro hwn, ond neges o sicrwydd a chysur. A ddewid y bydd Duw yn ei hachub. Ond efallai roedd Duw yn gwybod na fydd neges o sicrwydd a chysur yn ddigon i'r Israeliaid ym Babylon yn ei iselder fel caethion oherwydd mae adnodau 12 i 31 yn mynd un cam ymhellach. Dyma ble mae'n gwneud yn hollol glir ei rym i'w hachub. Os ydyn yn amau, dyna ble mae'n chwythu ei amheuon i ffwrdd. A mae'r un peth i ni. Efallai ein bod ni yn teimlo'n isel am gyflwr ein byd, neu yn amau grym Duw. Wel eto, mae adnodau 12-31 yna i'n helpu. Dwedai adnod 26. Codwch eich llygaid i fyny. Edrychwch. Wel, mae Eseia yn dweud wrthyn ni i edrych. A mae gen i heddiw 5 peth cyflym i ni edrych arno. Rhif 1. Edrychwch, mae Eseia yn dweud, ar waith Duw yn y bydysawd. A dyma beth mae Eseia yn gwneud, neu Duw trwy Eseia. Mae e'n gofyn cyfres o gwestiynau rhethregol yn diwedd. Hynny yw cwestiynau nad sydd angen ateb, oherwydd mae'r atebion yn amlwg. Rydym yn dychwelyd at adnod 12. Pwy a fesurodd y dyfroedd yng nghledr ei law, a gosod terfyn y nefoedd a'i rychwant. Dwi'n dwlu jyst dysgu ffeithiau am ein byd a'n bydysawd. Gadewch i fi restru rhai sydd yn berthnasol fan hyn. Credwch chi neu beidio, mae dros 70% o'n planed ni yn ddŵr. A faint o ddŵr sydd yn y moroedd? Wel, dyma fe, mae tua 326 miliwn o filltiroedd ciwbig. A beth ddywedai adnod 12 am hwn? Mae Duw yn dal y cyfan yng nghledr ei law. Beth mae NASA'n dweud am ein bydysawd ni? Wel, dyma rhai ffeithiau moel chi'n gallu ffeindio'n ddigon rhwydd ar ei gwefan. Gwneir y pwynt amlwg gan NASA fod ein bydysawd, mae'n dweud, yn big place. Beth am gysawd ein hael? Wel, mae ein hael ni 93 miliwn o filltiroedd i ffwrdd. Dyma ein seren agosaf, a bydde fe'n cymryd gwennol ofod 7 mis i gyrraedd yr hael. Yn gymharol, mae ein cysawd ni sy'n anferth yn rhan bach o'n galaeth ni, y llwybr lleithog. Mae'r llwybr lleithog mor fawr, byddai'n cymryd 100,000 o flynyddoedd i'w groesi, a hynny wrth i chi deithio yr un cyflymder a chyflymder golau. Faint o sêr sydd yn y llwybr lleithog? Wel, dyw gwyddonwyr ddim yn siŵr, ond maen nhw'n meddwl am can gyfrif yw hwn, hyd at 200 biliwn o sêr. A jyst i wneud pethau'n fwy cymleth byth, mae yna biliynau ar filiynau o galeithau. Mae NASA'n dweud hwn, a fi'n dwlu ar yr understatement fawr yma.
No one knows if the universe is infinitely large, or even if ours is the only universe that exists. Ewch nôl I ddechrau'r Beibl, Genesis pennod 1 ac adnod 16. Gwnaeth Duw y ddau olau mawr, y golau mwyaf I reoli'r dydd, a'r golau lleiaf, a gwnaeth y sêr hefyd. He also made the stars. Dyna ein Duw. Yr un sydd wedi mesur y bydysawd, yr holl sêr yna gyda'i rychwant. Nid yn unig wedi ei fesur, ond mae wedi creu nhw hefyd. Rhif 2, mae Eseia yn dweud edrychwch ar y gwledydd eraill, hynny yw y cenhedloedd. Edrychwch ar adnodau 15-17. Y mae'r cenhedloedd fel defnyn allan o gelwrn. Yw hystyried fel man lwch y cloriannau. Y mae'r ynysoedd mor ddibwys a'r llwch ar y llawr. Nid oes yn Lebanon ddigon o goed I roi tanwydd, na digon o anifeiliaid I wneud offrwm. Nid yw'r holl genhedloedd yn ddim ger ei fron ef, y maent yn llai na dim, ac yw ystyried yn ddi-ddim. Edrychwch ble mae Israel ar fap, yn sownd rhwng llwyth o wledydd llawer fwy na nhw ar môr. Roeddent mewn ofn mawr ar y pryd o'r gwledydd o'i cwmpas, Assyria, yr Aifft ac wrth gwrs eu cipwyr y Babyloniaid. Roedd rheswm ganddynt I fod mewn ofn. Roeddent yn wlad eithriadol o fach ac wrth gwrs roeddent yn alltudion yn Babylon. Sefyllfa brawychus iawn. Nid yw'r holl genhedloedd yn ddim ger ei fron ef, meddai adnod 17. Y maent yn llai na dim, ac yw ystyried yn ddi-ddim. Dyna beth oedd barn Duw am rymoedd mawr y cyfnod hwnnw o hanes yn hafol. Beth amdano ni? Os ydych yn gwylio'r newyddion digon, mae'n hawdd poeni am yr hyn all ddigwydd I ni fel gwlad. Rhyfeloedd ar draws y byd, bygythiadau gan militants o wahanol fathau, mae'n hawdd poeni yn diwe am y dyfodol. Ond beth ydy Duw yn dweud? Adnod 15, y mae'r cenhedloedd fel defnyn allan o gelwrn. Yw hystyried fel man lwch y cloriannau. Y mae'r ynysoedd mor ddibwys a llwch ar y llawr. Rhif 3. Edrychwch ar y byd. Edrychwch ar y byd. Nawr, rwy'n ffan mawr o weithgareddau awyr agored, yn enwedig dringo mynyddoedd, beicio mynydd. Mae mynyddoedd yn dda iawn am gyfathrebu pa mor fach ydyn ni fel bodau dynol. Yn gyntaf, mae gennych chi ei maint. Os chi'n meddwl am yr wyddfa, mae ychydig dros 1000 metr o uchder ac rydych yn teimlo'n fach iawn arno. Wel, cymharwch yr wyddfa gyda Everest. Mae'n gywerth a 9 wyddfa, un ar ben y llall. A beth am y tywydd ar fynyddoedd? Sawl gwaith rydw I wedi dechrau taith I fyny rhyw mynydd, mae'r haul yn gwenu, ac yna mewn awr, chi'n plygu yn erbyn corwynt yn gwisgo dwbl y nifer o ddillad oedd gennych arno ar y dechrau. Rydw I wedi gweld dyn cryf yn cael ei chwythu oddi ar ei draed ar gopa'r wyddfa. Yn mynyddoedd y Tatra yn Slovacia rydw I wedi cerdded gyda fy nghalon yn fy ngwddf ar draws clogwyn o eira ac mis Awst. Yn dychwelyd o gopa'r glyder fawr a fach yn lib socian. Does yna'r un cot wrth ddŵr go iawn yn bodoli. A mae'n planed ni yn le anferth a brawychus yn aml. Deiar grynfeidd, stormydd, cynhesu byd eang. Mae yna 7 biliwn ohonom wedi ein gwasgu arno. A dros y flwyddyn diwethaf, I ni wedi gweld grym y virus Covid-19 yn gwanhau economïau, ledled y byd a newid y ffordd I ni'n byw, wedi newid e'n llwyr. Mae'r byd yn le hynod o gymleth, a nid ni sydd yn ei rheoli. Mae coronavirus wedi gwneud hynny'n glir yn diwedd. Beth ydw I
ar blaned fel hwn. Wel, beth ywedai adnod 22? Y mae ef yn eistedd ar gromen y ddaear, a'i thrigolion yn ymddangos fel locustiaid. Rydyn ni yn gorachod yn ein byd ni, ydyn ni, ond corach bach yw'n byd ni i ddew. Yn aml rydyn ni'n meddwl bod ein prysurdeb, ein swyddi, ein dewisiadau mor bwysig. Ond i ddew, maent fel sŵn ceiliogod rhedyn ar ddiwrnod braf o haf. Fe sydd yn goruwch lywodraethu dros ein byd. Rhif 4. Edrychwch ar y pobl enwog. Edrychwch ar yr enwogion, y pobl pwysig. Fan hyn, ni'n sôn am ein harweinwyr, ydyn ni, y pobl mewn awdurdod, y gweinidogion, yr unbenwyr a'r arlywyddion sydd yn gwneud penderfyniadau mawr sy'n effeithio ar gymaint o bobl. Meddyliwch am hanes, ail ryfel byd, pwy ar y ddaear oedd Adolf Hitler, daeth o gefndir digon cyffredin, yn wir ar un adeg o'i fywyd roedd yn gweithio fel labrwr a ffeintiwr ac hefyd yn ddigartref ond rywsut, drwy siawts, amgylchiadau arbennig a llwyth o ffactorau eraill, fe ddaeth i rym, ac roedd ei weithrediadau a'i benderfyniadau wedi achosi filiynau o bobl farw a rhyfel byd ofnadwy. Mae'n hawdd i feddwl yn dywe'n bod ni o dan rym penderfyniadau ein harweinwyr. Beth os fydd ein harweinwyr neu'n llywodraeth yn gwneud penderfyniad gwael neu anghywir, neu arlywydd America yn creu polisi tramor ffôl? A ydyn ni yn dibynnu ar synwyr cyffredin y pobl yma? A beth am reolwyr fel Kim Jong-un neu terroristiaid? Beth ywedai adnod 23? Y mae'n gwneud y mawrion yn ddi-ddim, a rheolwyr y ddaear yn dryblyth. Dyna ein Duw. Fe sy'n goruwch lywodraethu dros arweinwyr ein byd. Dysgodd ymerodraeth Babylon y wers ymando fe. Deallodd Daniel hyn, yn Daniel penod 2 adnod 20. Bendigedig fyddo enw Duw yn oes oesoedd. Eiddo ef yw doethineb a nerth. Ef sy'n newid amserau a thymhorau, yn diorseddu brenhinoedd a'i hadfer, yn rhoi doethineb i'r doeth a gwybodaeth i'r deallus. Rhif 5. Edrychwch unwaith eto ar y sêr. I ni nôl i'r bydysawd yn dydyn ni. Ydych chi wedi edrych i fyny ac astudio'r awyr ar ôl iddo nosi? Gwrandewch ar y ffeithiau yma am y sêr. Dywedai gwefan gwyddonol hwn am y nifer o sêr sydd yn ein bydysawd. According to astronomers, there are probably more than 170 billion galaxies, and they think now up to 200 billion in the observable universe, stretching out into a region of space 13.8 billion light years away from us in all directions. And so, if you multiply the number of stars in our galaxy by the number of galaxies in the universe, you get approximately 10 to the power of 24 stars. That's a 1 followed by 24 zeros. A new number for you, a septillion stars. But there could be more than that. Pan rydw i'n meddwl am y pethau yma, a fel menydd jyst yn teimlo'n llawn. Yn ôl bob sôn, mae'r haul yn seren jyst canolig o ran maint. Hynny yw, dyw e ddim byd special. Ond beth ywedai adnod 26. Codwch eich llygaid i fyny. Edrychwch. Pwy a fi'n creu'r pethau hyn? Pwy a fi'n galw allan ei lle fesul un ac yn rhoi enw i bob un ohonynt? Gan faint ei nerth, a'i fod mor eithriadol gryf, nid oes yr un ar ôl. Mae'r adnod yma yn rhoi persbectif arbennig i ni yn diwedd. Nawr, ar ôl meddwl am y 5 peth yma, beth am wersi yn gyflym? Mae Eseia yn cymhwyso fe yn diwedd. Mae'n gofyn 3 cwestiwn. Cwestiwn rhif 1.
Adnod 25. I bwy ynteu y chyfelybwch fi? Tebyg i bwy, meddai'r sanct. Fel pwynt yr adnod yma yw atal meddyliau anghywir am Dduw. Yn aml, nid yw'n meddyliau ni am Dduw yn ddigon mawr. Yn aml, rydym yn cymharu Duw gyda ni ein hunain yn dydyn ni. Hynny yw bod cyfyngiadau iddo fe, rhwystrau iddo fe, rhywle. Ond yw hwn ddim yn wir. Nid oes modd cymharu Duw ag unrhyw beth. Yr ail gwestiwn. Adnod 27. Pam y dywedi o Jacob ac y llyferi o Israel? Cuddiwyd fy nghyflwr oddi wrth yr arglwydd ac aeth fy hawliau o olwg fy niw. Wel, pwynt yr adnod yma yw atal meddyliau anghywir amdano ni ein hunain. Fel Cristnogion, nid yw Duw byth yn ein gadael ni. Rydym yn aml yn anghofio sut mae Duw yn teimlo amdano ni fel ei blant. Dywed Duw yn y Beibl ei fod yn ein caru ni. Wel, meddyliwch am hynny am eiliad. Nid yw Duw jyst yn fy hoffi yn unig, neu yn cael rhywfaint o ddiddordeb ynof, neu meddwl amdanof nawr ac yn y man. Na, mae'n fy ngharu. Mae'n fy ngharu. Ac mae'n fy ngharu gyda chariad tragwyddol. Dyma gariad, fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, tywysog bywyd pur yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio ei chofio amdano? Pwy all beidio a threithi glod? Dyma gariad nad an angof, tra fo nefoedd wen yn bod. Dyma beth mae croes Iesu, dyma beth mae Calvary yn profi. Cariad tragwyddol Duw tuag atom. Ni ddylai fod meddyliau anghywir amdano ein hunain. Mae Duw yn ein caru. Ac yn olaf, cwestiwn olaf fan hyn, adnod 28. Oni wyddost, oni chlywais, Duw tragwyddol yw'r arglwydd, a greodd gyrau'r ddaear. Ni ddiffygia ac ni flina, ac y mae ei ddeall yn anchwiliadwy. Wel, pwynt yr adnod yw atal ein anrhydiniaeth i gredu mawredd Duw. Mae'n rhaid i ni gael golwg cywir o'i fawredd. Mae'n swnio fel petai Duw methu credu anrhydiniaeth Israel, a ni hefyd. Mae'r tystiolaeth yna yn glir. Oherwydd y cwestiwn yw hwn, a di Duw yn achub Israel yn y pen draw? A ydyn nhw'n llwyddo i adael Babylon? A di Duw yn cael trafferth yn ei achub? Nac ydi. Edrychwch ar ferfau, adnod 31. Ond yma'r rhai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd yn adennill ei nerth y maent yn magu adenydd fel eryr, yn rhedeg heb flino, ac yn rhodio heb ddiffygio. Bywyd newydd, dyna beth mae'n sôn amdano, bywyd newydd llwyddiannus ac hapus oedd o flaen Israel. I Gristnogion, mae hwn hyd yn oed yn fwy gwir yn ysbrydol, ond dyw e. Bywyd tragwyddol mae'n sôn amdano fan hyn, oherwydd y maddeuant sydd yn dod o gredu yn Iesu Grist a'i groes. Nid yn unig maddeuant pechodau, ond mae bwysiad i deulu Duw, sancteiddiad yn yr ysbryd glân, etifeddion o'r ddaear a'r nefoedd newydd. Amen.